Kesodet tumalong bidi sore pendanglok ki un anason pen kachirabdun akinang sot pumat haponsi All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industry Mahamaya lapen Korkanthi Aro atum banghini amuso aking ki honghap akiso tumaphan kirap ki pajirta Kidamtang aruni phaikre troksiarni All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industry Mahamaya lapen Korkanthi Aro atum chipatir piponsi Korkanthi constituency ki parlo chakra bearong amikar sarlong belapen Hongbari rong pipi asupi klar e bepi artaning kan ke thom lapen mensing hansia rong mekar binar sing teron jonani hanse piatum asopo binong teron arta kre ke thom honghap hongro ke so ke duko tum along humri damsi kirap ke pajerdam lapen ki un anpen kachirap dun bomja phanta ning ke pathetika bangso kirap ke pajerdam All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industry Mahamaya lapen Korkanthi Aro amaipu Budheswar teron kong chunbang Krishna Dahal chunbang Rajesh rong phalatum kejapon along Center Committee penta Collector Officer Roton teron lapen Publicity Secretary Sonjoy rong piatum chetong dunsi Kesodet amumar ape potum aphan aning pathetikang lapen bangso also maratum aphan kiso kachilanglong ki un anpen kachirap dunji aphan chichak tikang Lapen la banghini amumar tumaphan Karbilong Tumas Council CM Dr. Tuliram Ranghang Karbilong Tumas Council EM in charge medical Sujorong Phar lapen local MSC mate Karbilong Tumas Council Chairman Raju Tiswatum kachirap dunja phanta kachuning ripi padopong Arnisi Ladakh Mahamaya Korkanthi Homosti Arnisi Kedamtang 13 tarik Arnisi nilitum dokmokai bilong nilitum labangso committee senglo asi keceng si pini nilitum Avidet kan stame masak, wet kusitame nil tumpini la kerapon, aja megdeng pon lo, la si longni pini nil tum la bangso agenda gedeng pon, chakra bero alang li behen kusipu, alang li arta bangke ningkan gethom, kusinil tum masak wet sitame akera pipon lo, asi non iprang yung si kadu kawe Cirap cetu kadu gawe karbiang long sulang dora doan somsame hejume nang pidun penil itum labang so komiti intang ulu tenil itum an susia kerap piponji asiaro non longni mensing hanserong ladak teron henta nil itum ini masabet sitame akerap pajir pon kedu ke kali alang liar tabang ke ningkan krigithom lukusiku alang li kami lason pon la kesoke mane honghap hongru kengam tek asi non konsil cari bom akithe keding atum sar Dr. Tuliram Ranghang alang litum kami rabjin pen alang litum han kirabji phangsi nilitum mahin pe chuning dulu basi non Ladakh Korkanthi along alang li MSC Raju Tuso alang li stame rabjin pen Ladakh kirabji phangsi nilitum mahin pe stame chuning dulu si nilitum asong amen bangke All Hills Tribe Chamber of Commerce and Industry nilitum Karbiang Long en di Mahasau. Si nilitum pini long nilo lada nilitum kerap kipipon elong abang ke ladak non nilitum sing hanserong iglo non sia bangke chakra berok. Si dak arta bihek jumhek ten alang litum isi keso colong lok lo. Masila si nilitum han bertanang pale pen nilitum dakanang humri lo. Kasi nili non rat cari bom alang li tumpan akehai sar Dr. Tuliram Ranghang lapen medical EM sar Surjorong Phar lapen KSC chairman ba lapen dak local MSC sar Raju Tiso apan stame nilitum All Hills Tribe Chamber of Commerce Industry ahin pentre chuningri lo je alang li tumpan rabjin pen keso telang dunji pan Dong mukak pen semsing ti Karbing Long Life